Ade. Online pen abangke 2168. Lapen judges along pen 109. So alang total vote lake 2276. Alangli amen lake. Bonus, bonus. So, consolation along prize kipi ponji lake neli chohang pon ilitum. Ilitum Chinghon sir. An vote longlo mati la anta. Vote longlo ti anta la. So, prize kipi nang pachar ilitum. Longdon sini kuda pen. Sir, Jibon Teron. Labangso anong-e, Lahano paklang balang ante. Ekdom YouTube along pachingnek hing lang anta. Oh, lahano first kelong cheng amang lo yo. Wah, chola da. Manoj Ingti. Karbi Singing Superstar. Consolation prize. Alangli kelong pon-iklo. Lapen non dolang first, second, third dolang. Winner ke Rulian Puji. Oh. Ada 5000. Woohoo! Party, party! Party, party! Non dolang dei ho, non dolang, non dolang. Kelong abangphu, mate abangpi bole. Non ke pinso ke dam non banghini dolang also, mate ke inut abang ke pinso. Lasi, jangan lo men koma bole ajakong ke thela. Lapen te pamo pen, alangli consolation kelong atum lake team SE pen lo. Lasi team SE tong kehai ne, team Rini tong. Oi! Chini lapo. Lasi non, third along kelong pon abang. Lahai. Total vote lake. Ritik lahai. Camera tera didi, kajutik. Total vote lake, pamo atum pen ongchelo. Asap so jene alangli. Three back pamo nopo. Consolation number ta ongchelo. Alangli total vote lake 2305. Third along along. Neli labangso prize kipapi than. Chohang pon ilitum. Ilitum ke chohang mai ke mani ko theklong. Abangphu. Sini. Sir Rajan Engleng, SDO, Hongjen Longwang pen labangso along-e, pipaji aphansi, neli. Chohang pon ilitum lasi. Kethom angdeng along kelong pon abang amen lake Ongphu Tokbipi. Party, party, party. Alangli helo Ongphu Tokbipi. Ongphu Tokbipi. Third anong-e kelong abang lo. Non first, second dolang. Trophy, alangli certificate, alangli cheque same, alangli longponpo. Si, itum thekponlongpo. Ko-an cheque lo? Woohoo! Party, party! Congratulations. Alangli kethom angdeng along kelong abang bilo. Lasi jumepi. Lasi alangli total vote lake 2305. Sir. Non ke banghini le lapu la, first announcement nangpo. Second wala non hala first chini detpo, first wala non second wala chinilo ke. Lasi. Banghini an ta hang dano hala dam. Ano ini lake second masih di kono. Content. Lasi STT mana, Rini mana dei, kehang yo. Lasi, lasi second. along-e, along kipipon, along-e kipi pajirji atum aphan neli chorang pon itum, itum aphan kaike-mat ning patheklong, kaike-mat nelitum along kecherap dun, neli soli pechenglok, alanglitum si kaike-mat, nelitum isivet society lo dema. Seme alanglitum society aphan nelitum chorang ponpo, sir, Kathar sir, lapen te Rajiv Ingti sir, alanglitum aphan si second along-e along, To, second along-e non pipo yo. Hongke non. Kedam ke arloso si dam pon ho, first winner ne. Sir, Kathar sir, lapen te Rajiv Ingti sir. Hang nanok, hang nanok. Woi. Aok paklem hurtha. Lapen te la bang di mana kita yang masih curi ya. Woo! Ako kono mistake, Ken, lapen te Caroline Amo. Please come on, sir. Sanjay! Oh, Sanjay! Alanglitum vote lake. Atum bani dolang ho, first, second. 358. Inut abang lake 3098. 3000 an dolang. 5000 lo lake. Woohoo! First, mane Karbi Anglong Singing Star kelong abang amen lake Nok lam hurlo. Karbi Anglong Singing Star winner season 1. Woohoo! Caroline Amo. Woohoo! Caroline Amo longlo first. Oh, prize akdom chelar pak puma bima. Jo lake. Sonjit. Koson nang akur la yo? Oh, Sonjit Ronghang. Second tip dun lo. Karbi Anglong Singing Star. Lasi labangso along AGP podi podi lake ilitum pini chief guest nangkachetongdun EM sir Amar Singh Tisso, lapen MAC Prabhat Chandra Taro, Darsing Ronghang, lasi alanglitum aphansi kechengsi nang-elong kipi baji pon kipi baji nelitum Karbi Anglong Singing Star Management Team pen alangliphan chohang ponlo. Labangso kechengsi nang kipi baji pon kipi EM sir Amar Singh Tisso, lapen kacharli Prabhat Chandra Taro MAC, lapen Darsing Ronghang, alangtum aphansi kipi baji ponpo, lasi labangso chetpon aphansi chunilo. Caroline Amo si longloklo, first winner ke Karbi Anglong Singing Star first season 1 along pen. Caroline Amo. Amo chibi kangsa lo. Woohoo! Party, party!